Nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog tias leej twg los no ces nej los koom kuv, nej los ces thov ib leeg pab ib share rau kuv thiab. Hnub no kuv muaj lus tseem ceeb yuav tuaj nrog nej txhua leej txhua tus tham. Yog leej twg los no ces nej ho pab kom share rau kuv thiab os. Hnub no leej twg los no ces los na, los koom kuv. Caij koj loj khob dej los kuv haus. Nước nóng nha. Lawv nej leej twg los no ces thov nej pab kom share rau kuv thiab, kom share kom neeg coob coob na. Hnub no kuv yuav los hais txog me ntsis teeb meem txog ntawm Phij Nis no yom. Es yog tias nej leej twg nej ho hlub thiab tshua txog Phij Nis no ces nej ho pab kom share rau kuv kom neeg pom coob coob es kuv muaj lus yuav los nrog nej txhua leej txhua tus tham na. Yog tias leej twg los no ces nej ho pab chia sẻ los yog pab kom share rau kuv kom mus txog txhua leej txhua tus cov uas paub Phij Nis thiab ua phooj ua ywg nrog Phij Nis. Nej, kuv ntseeg tau tias peb cov nyob rau no yuav tsum muaj cov nej paub niam laus Nis Hawj na yom. Nws cov nyob zoo os. Cảm ơn rất là nhiều nha. Leej twg los no ces pab share thiab rau kuv na. Lawv sim neej no ces nej puas muaj leej twg paub niam laus Nis Hawj? Niam laus Nis Hawj tso peb tseg lawm na. Nws tso peb tseg lawm, tsis paub tias xyov nws muaj kev nyuaj siab dab tsi nws tuaj nyob rooj teb no cas. Kuv tsis paub hais tias nws tsis tshua tiv tauj kuv ces kuv xav tias ntshe nws lub neej yeej kaj kaj siab no. Nag hmo peb mus noj peb caug ces cov phooj ywg mam li hu rau kuv tias niam laus Nis Hawj nws twb xiam, nws tsis muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no na. Ces hnub tam sim no nws tseem nyob rau tom tsev txias na, tas npluaj tuaj coj nws lub cev mus rau tom tsev txias ces yog leej twg los nyob hauv no, leej twg paub no ces nej ho pab los koom kuv, pab kom share rau kuv thiab. Hnub no tshwj xeeb no yom, tshwj xeeb ces kuv yuav los mus hais txog qhov tias kuv xav los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus vim tias muaj kab mob thiab ces niam laus tsev neeg muab niam laus lub cev moj rau cov nab thib los yog nom tswv lawm, tab sis qhov ntawm no ces uas niam laus Maiv Lis Thoj thiab niam laus Laj Tsawb peb peb leeg yuav los mus nta niam laus Nis lub ntees nyob rau sab teb chaws Nplog no, tab sis ua li hais os, peb sawv daws los nyias muaj nyias kev khwv, nyias muaj nyias chaw siv nyiaj ces peb xav los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus. Yog leej twg muaj kev hlub nej ho hlub tshua txog niam laus, niam laus nws xiam mas nws tseem tshuav nws ob tug me nyuam thiab ces yus ib leeg xwb ces yus yuav tsis muaj ngab txaus na. Ces yog tias leej twg nej ho hlub tshua txog niam laus na ces nej xav pab dej siab tuaj los mus, peb sawv daws mus txhiv niam laus lub cev tom nom tswv los thiab peb mus coj niam laus lub cev coj mus ua kev cai los yog peb mus yuav ib qho av los yog mus yuav ib lub tsev rau nws nyob. Kuv xav txog tu tu siab vim tias nws tuaj nyob rooj teb no ntsuag ntsuag no, nws zoo no twb tsis pom qab. Nej paub tias muab xav txog no yus xav kiag tias ua lwm hnub kuv ne kuv yuav zoo li ntawd thiab. Tab sis thov nej txhua leej txhua tus ho pab, yog li tias txawm tias pab tau me me los yeej tau ne, ib tug pab qho me tau vim tias zaum no niam laus Nis nws tsis nrog peb nyob lawm. Tus Nis ua movie nrog tij laug Xav thiab tij laug Yeem Thaj thiab nim no Tau me kuv mam nrhiav dua. Kuv cov xov tooj no thwm tas li. Nej mus ntaus hais tias Nis Hawj no kuv ntseeg tias nej paub kawg, phim Nis ua movie xwb mas. Nis tuaj nyob rooj teb no nws ntsuag ntsuag no, nws cia li xiam ntsia tau. Nws los nws twb tsis tiv tauj rau kuv thiab ces hnub ib kuv noj noj fawm nws tseem hais rau kuv hais tias nws tseem comment rau kuv hais tias nws xav xav noj nws qhib na. Kuv twb tsis xav hais tias nws yuav zoo li no li lawm. Nag hmo kuv pais noj peb caug ces thaum peb twb los tsev ces yuav sawv kev los no kuv mam li pom lawv tso hauv fev no yom, lawv tso tawm qhaum ces kuv tsis ntseeg li ces kuv thiaj hu los mus nug Aib Tooj ces Aib Tooj tias yog tiag nws twb tsis nrog peb nyob nws twb xiam lawm no. Es yog hais tias leej twg nej txhua leej txhua tus hnub no kuv hais ncaj tias kuv yuav los thov nyiaj pab nws lub ntees tiag tiag na, ces yog leej twg nej ho hlub tshua, nej ho muaj dej siab, txawm pab ib phav ob phav los yeej yog nyiaj peb sawv daws sib pab mus, peb sawv daws sib pab mus txhiv kom tau nws lub cev los thiab coj nws mus nrhiav ib qhov chaw rau nws nyob, ua kom tau nws lub ntees lwm hnub nws tej me tub me nyuam txawm tuaj los lawv thiaj li pom nws, lawv thiaj tuaj saib tau nws. Leej twg yog nws cov phooj ywg los nej thiaj li mus xav saib nws nej thiaj mus saib tau. Tej zaum nej tsis tau tuaj ua ntsuag no rau ib rooj teb, tsis luaj twg os lawm, tab sis kuv tuaj nyob ua ntsoj ua ntsuag rau ib rooj teb no mas kuv pom nws no ces ua rau kuv pom kuv daim phaj tom ntej no ntshe kuv yeej txawv tsis deb nws, tu siab. Hlub hlub nws kawg nkaus li os. Tsis quaj tau cas lawm, yus ib tug phooj ywg los yog yus ib tug niam laus yuav tso yus tseg mus tas tiam neej no yus yuav tsis pom nws ib zaug ntxiv li, cas tsis quaj tau, tsis xav quaj los nws yeej tu siab tshaj plaws li os. Nej cov uas nej yog phij nws cov phooj ywg, nej cov uas nej ib txwm paub thiab ib txwm caum nws, yog tias leej twg hlub tshua nws no ces nej ho koom tes pab tuaj nim no peb sawv daws tsis pom qab hais li. Nej cov uas yog phij nws phooj ywg nej dua twg tas lawm, kuv twb tsis muaj ib tug phooj ywg yuav los mus pab tau ntau ntau thiab. Tiag tiag mas niam laus Maiv Lis thiab niam laus Laj Tsawb peb peb leeg peb hais tias cia peb peb leeg los nta niam laus nim lub ntees no cia muaj nta kom dhau tab sis tiag tiag yog peb peb leeg xwb ces ib lub ntees no nws tsis yog tias peb yuav ua, peb tsis yog ua raws li kev cai Hmoob no yom, vim tias nws zoo li no ces xyov Hmoob puas yuav kam los nrog yus tab sis peb yuav mus txhiv nws lub cev tom tas npluaj coj los mus tom tshawj los yog tom tsev, tom tuam tsev pe hawm na, coj mus rau xib fwb ua kev cai ces peb yuav koom nyiaj mus yuav ib qhov av los yuav mus yuav ib lub tsev laus rau nws, ua ib pluag noj rau nws thiab. Es yog hais tias nej txhua leej txhua tus nej ho muaj kev hlub nej ho xav pab tuaj rau nws no ces nej ho pab peb thiab es peb sawv daws no ho pab nws. Yog hais tias sawv daws nej ho pab tuaj es txawm hais tias yog ua nws lub ntees no tag siv tsis tag los peb yuav muab cov nyiaj no coj mus pab rau nws ob tug me nyuam uas nyob tim Thaib. Tsis ntev na nws niam xiam nws quaj quaj, kuv xav tias muaj dab tsi kuv hu rau nws ces kuv tau nrog nws tham ib zaug thaum ntawd xwb. Kuv xav tias ntshe nws twb kaj siab lawm. Kuv hnov niam laus Maiv Lis hais tias lawv tiv tauj rau nws peb hnub no tiv tauj tsis tau lawm ces niam laus Maiv Lis cov niam hluas thiaj li mus saib, thiaj li mus saib no ces twb tsw tsw thiab mos ntsuab twb ya ya lawm no. Lawv thiaj mus qhib tau qhov rooj mus saib ces nws twb xiam lawm, nws twb tsis zoo lawm na. Hlub hlub nws kawg nkaus li lawm. Nws tuaj nyob rau rooj teb no, nws ntsuag ntsuag no, muaj mob muaj mob li no, nws tsev neeg twb tuaj saib tsis tau. Tiag tiag mas kuv hnov niam laus hais tias nws tsev neeg mas muab moj rau nom tswv, nom tswv mam yuav ua cas los tau los tab sis niam laus Maiv Lis tias txawm zoo thiab phem los nws twb tsis yog ib tug tsiaj, nws yog ib tug tib neeg thiab nws tseem yog peb ib tug phooj ywg. Kom peb sawv daws sib pab muab nws txhiv los thiab mus yuav qhov av muab nws lub cev zais cia kom nws muaj ib thaj chaw no. Nej txhua leej txhua tus nej xav li cas? Nej txhua leej txhua tus nej puas xav tias cas ho tuag? Peb tsis paub li, peb tsis muaj leej twg paub vim tias Phij Nis los nws twb tsis tshua tiv tauj rau kuv thiab ces kuv yeej tsis paub li os. Nyias muaj nyias kev nyuaj siab tsis paub yog vim li cas li os. Ob peb hnub no ces hais ncaj tias kuv nyuam qhuav mob qhuav viv zoo thiab ces kuv twb tsis tshua tau tawm mus qhov twg li ces Phij Nis los Phij Nis yeej tsis tiv tauj hlo kuv hlo li thiab kuv los kuv yeej xav tias ntshe nws tau lub neej zoo zoo nws kaj kaj siab ces kuv twb tsis tiv tauj nws li thiab ces Kuv nyuam qhuav pom nws comment rau kuv thaum kuv noj fawm, kuv ua tau ib cov fawm kuv nyob laij, kuv nyuam qhuav zoo covid, kuv nqhis fawm kuv los ua tau ib tais fawm noj no ntawd ces kuv pom nws comment rau kuv tias kuv nqhis li xav xav noj li thiab, kuv tseem hais nws tias xav noj ces kav tsij tuaj, kuv nyob ze ntawm Mas Lauj xwb no, tsis pom nws tuaj. Thiab ces kuv cia li, kuv tsuas tau nws cov lus thaum nws comment rau kuv thaum ntawd los xwb, dhau ntawd ces txog tav ntuj no mam li hnov hais tias nws twb tsis zoo lawm no. Tsis yog mob covid los tsis paub tias yog vim li cas li os. Kuv qhia rau nej tias nyob rau rooj teb no ces peb ib tug tib neeg nyob yog koj tuaj nyob ntsuag ntsuag no rooj teb no ces yus xiam ces luag tej ntsia yus zoo tam dev xiam tu tu siab li. Yog tias nej txhua leej txhua tus, nej ho, bạn Nguyễn ơi, tại vì bạn của mình ấy, chị của mình mất rồi. Không biết tại sao mà chị ấy cũng là người bên Thái Lan sang đây Lào này sinh sống ở, mà không biết chị ấy có chuyện gì ấy, chị buồn ấy, 3 ngày nay không có liên lạc được với chị ấy rồi. Nên hôm qua mình đi ăn Tết với bạn bè rồi mình mới thấy người ta đăng lên Face là chị ấy đã mất rồi. Mà không biết là chị ấy tự tử hay là bị người ta hãm hại sao ấy. Tại vì bên Lào này thật sự nếu như là mình không có cố gắng thì mình không có biết được cái vấn đề, không biết được là tại sao người ta mất luôn ấy. Nên mình rất là buồn. Bây giờ chị đang ở, bây giờ người ta đưa chị vào trong cái nhà lạnh, người ta gọi là nhà xác ấy. Nên mình mới kêu gọi mọi người để giúp đỡ, mọi người giúp đỡ được một ít thì cũng không sao, để giúp đỡ để đi bảo lãnh chị ra và đi mua một miếng đất để chôn chị ấy. Mình không biết nói thật sự, mình không có nói được cái câu đẹp, mọi người thông cảm nha. Tại vì chị gái của mình không phải là chị ruột nhưng mà là chị bạn bè ấy. Chị ấy mất rồi, không biết vì lý do sao luôn ấy, tự nhiên chị mất được 3 ngày mình không có liên lạc được với chị ấy ấy. Xong rồi mấy đứa em mới đi vào xem thì đã thấy đã có mùi ra từ bên ngoài rồi, đã có mùi với lại đã có ruồi, bu vô nhiều lắm rồi ấy. Nên người ta mới đập cửa vào thì chị đó đã mất rồi, mất được 3 ngày mà bây giờ khuôn mặt của chị mình nhìn mình không có dám nhìn luôn. Nên như thế đấy. Nên mình mới vào trong đây kêu gọi mọi người giúp đỡ để làm cái đám tang của chị ấy. Thực sự mình, nếu như là một mình mình thôi thì mình không có làm nổi, tại vì bên này chi phí rất là cao. Mình muốn làm đám tang của một người thì chi phí rất là cao nên mình không có làm nổi, nên mình mới vào trong đây kêu gọi bạn bè với lại fan của chị ấy vào trong đây xem có ai giúp đỡ được một tí nào không. Ua tsaug, Cai, muab kuv tus lej npas xis pab mus rau hauv no. Yog hais tias nej leej twg muaj nplooj siab dawb siab zoo es nej xav rub tes pab niam laus Nis, nej xav pab nws los yog pab nws ob tug me nyuam no ces kuv mam li pab mus kuv tus npas xis nyob rau hauv no es nej ua tuaj rau kuv. Nej ua tuaj nej txhob txhawj, kuv yuav tsis noj ib npib ib xu. Yog tias leej twg ua npaum li cas los kuv yuav muab sau zoo zoo thiab kuv mam li muab coj los mus tshaj tawm rau nej tom qab uas kuv ua niam laus peb, ua niam laus lub ntees tag na, kuv mam li coj los tshaj tawm. Yog tias tsis seem los tsis ua cas, kuv mam li coj los qhia rau nej tias qhov no yog coj mus siv rau qhov no, qhov no coj mus pab rau nws qhov no. Yog tias seem no ces peb yuav muab cov seem ntawd coj mus pab nws ob tug me nyuam uas nyob tim Thaib, nws tseem tshuav ob tug me nyuam ntxim ntxim hlub lawm. Nws tseem tshuav ob tug me nyuam ntxim ntxim hlub, tam sim no zoo li no lawm thiab. Cas muab pab mus rau, muab pab mus hab sau lub npe tib si kom lawv paub, kom lawv paub. Nej cov uas nyob rau txawv teb chaws, nej cov uas ib txwm yog niam laus Nis Hawj cov fan uas nej xav hlub xav txhawb xav pab nws thaum lub sij hawm no ces nej ho pab los na, pab los rau kuv, kuv mam li coj mus rau niam laus Maiv Lis Thoj lawv, lawv mam li tso neeg mus, peb yuav coj niam laus lub cev, niam laus Nis Hawj lub cev los thiab peb yuav coj mus no dab tsi ua ib lub kev cai rau nws thiab peb yuav mus yuav ib qho av es thiaj li kom nws tau ib lub chaw nyob es leej twg yog nws cov phooj ywg, nej leej twg ho nco nco hlub hlub tshua tshua, nej tuaj los nej thiaj li paub mus nrhiav nws hais tias phij Nis nws xiam lawm nws nyob rau qhov no. Cảm ơn bạn nha. Cảm ơn bạn Nguyễn nha. Tại sự bạn ấy, chị của mình ấy, là người bên Thái Lan mà cũng là diễn viên các bạn. Mà chị ấy sang Lào mà bây giờ có mùa Covid rồi chị không về được. Mà không biết chị có chuyện gì buồn ấy. Chị không biết chị có chuyện gì buồn mà chị làm như thế này. Tại vì sang bên Lào thì không có bạn bè nhiều. Và cũng nói sao nhỉ? Giống y như mình ấy. Không có bạn bè, đi đâu không có ai, không có người thân hết ấy. Mà tự nhiên 3 ngày này không có liên lạc được với chị, bây giờ mới biết là chị đã, không biết là tự vì lý do gì luôn, không biết là chị, người ta bảo là chắc là chị bị bệnh chết hay là bị tự tử hay là sao, nhưng mà chắc mình không có tin là chị tự tử đâu. Có khi là bị người ta hãm hại, bị người ta, tại vì bên Lào này á, đâu có giống như bên Việt Nam đâu. Một mạng người á, qua mười mấy ngày là coi như hết rồi. Đâu có ai điều tra gì đâu, đâu có ai điều tra cho bằng được cái lý do đâu. Nên mình rất là thương chị ấy. Rất là thương chị ấy luôn. Cảm ơn bạn rất là nhiều nha. Thật sự bên Lào này á, rất là tốt, rất là tốt. Sang bên đây mình ở, mình kiếm tiền, mình kinh doanh thì rất là tốt nha mọi người. Nhưng mà nói về cái vấn đề này rất là buồn luôn. Yog tias nej leej twg nej ho hlub tshua, nej ho pab dej siab tuaj rau Phij Nis ces tus npas xis muaj peev mus qab no yog kuv tus npas xis. Ces yog tias nej pab npaum li cas los nej sau hais tias, nej sau nram qab hais tias pab Phij Nis no na. Vim tias kuv muaj lub qhab thiab ces yog nej cov uas nej xa tuaj rau Phij Nis no ces nej sau tias pab Phij Nis no ces kuv thiaj paub muab sau hauv ntawv cia, kuv thiaj paub muab sau cia. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus zaum no ces ua dev pliaj dev plhu los nqua hu thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus na. Vim tias kuv hnov niam laus Maiv Lis tias yus yuav yuav av thiab yuav tsev laus thiab ua ntees thiab ib puas tsav yam ces ntshe yam xuab yuav tsum tag peb plaub caug lab no yom ces kuv thov nej txhua leej txhua tus thiab ces tam sim no kuv los kuv qhib tab laj thiab ces kuv kuj tsis, hab kuv mus ua xab npum tas hab ces kuv kuj tsis tshua nyiaj lawm thiab ces thov nej txhua leej txhua tus ho peb sawv daws sib rub tes sib pab kom peb ua tau nws lub ntees kom tag qhov no tso, es muaj dab tsi peb mam li tham tom qab no yom. Tab sis cog lus rau nej tias peb yuav tsis dag nej, yuav tsis ntxias nej li os. Peb tib neeg nyob ces paub lub no tsis paub tag kis. Ua cas xav los yeej tu tu siab lawm, xav li cas xav los yeej tu siab. Hlub nws kawg nkaus li os. Phij Nis los cas Phij Nis muaj kev nyuaj siab los cas tsis paub yaum, tsis paub tiv tauj kuv yaum kuv, nws tsis qhia rau kuv lawm ces kuv twb tsis paub hais tias nws muaj kev nyuaj siab, kuv xav tias ntshe nws nyob kaj kaj siab. Yog nim rau rau siab khwv nyiam twb tsis sib nug moo li, thaum kawg yus mam li paub tias nws zoo no. Yus xav txog lig tshaj plaws thiab cas yus tsis mus nrhiav nws, tsis mus coj nws mus ua si kom nws kaj siab nws thiaj zoo no, yus รู้สึกผิด. Tsis paub li, tam sim no tsis tau muaj leej twg paub tias yog vim li cas nws ho xiam li os, tsis muaj leej twg paub li. Muaj ib txhia tias nws tua nws tus kheej tab sis kuv ntseeg tias tsis paub li, tsis paub tias yog nws raug lwm tus tham lais los yog nws tua nws tus kheej los yog nws muaj mob, tab sis kuv hnov niam laus Maiv Lis hais tias ntawm thaj chaw uas nws pw ntawd ntshav li ntshav xwb no na. Ces tam sim no ces lawv coj nws lub cev mus lawm ces tsis paub tias lawv puas kuaj li os, tsis paub tias lawv puas kuaj zoo li cas li. Tiag tiag mas yuav tsum yus muaj nyiaj yus ntiav nyiaj rau lawv, lawv muab nws lub cev kuaj saib yog tim li cas na. Ces nws ib leeg ntsuag ntsuag no tuaj no ces tsis paub yuav hais li cas li os. Thật sự rất là buồn rồi bạn Duy ơi. Tại vì chị ấy lại bị như thế này nữa, mình cảm thấy mình thương chị ấy với lại mình lại thương chính cả bản thân mình luôn ấy. Tại vì mình sang bên này mình không có một anh chị em nào, không có một người bạn thân nào mà người ta có thể thương mình thật sự ấy. Mà mình nghĩ tới cái kết cục của mình sẽ như chị ấy thì mình rất là buồn luôn ấy. Niam laus Nis Hawj os, cas muaj lub xov tooj los kuv ho. Yog nej leej twg nej ho hlub tshua txog Phij Nis, nej hlub tshua txog Phij Nis no ces nej ho, nej xav pab, muab kuv lub twg nrhiav lub no xaus. Leej twg xav pab Phij Nis no ces nej ua nyiaj rau kuv tus npas xis no ces nej sau nram qab ncaj qha tias pab Phij Nis no yom, pab dej siab rau Phij Nis no. Peb yuav muab cov nyiaj coj mus pab, coj mus txhiv nws tod los thiab tsis tas li ntawd peb yuav coj los mus ua nws lub ntees, ua ib pluag noj rau nws lub ntees, los yog peb yuav coj mus yuav ib qho av es los yog yuav ib lub tsev laus rau nws kom nws thiaj muaj ib lub chaw nyob hais tias yog Phij Nis no yom. Vim tias yog muab cob rau luag ces tsis paub tias luag yuav muab nws ua zoo li ua tus tsiaj los luag yuav muab nws hlawv los luag yuav muab nws ua li cas li, tab sis ua li hais os, nws twb tsis yog ib tug tsiaj, nws yog ib tug tib neeg thiab, nws yog ib tug tib neeg thiab. Txawm tsis muaj leej twg los nres los kuv thiab niam laus Maiv Lis Thoj thiab niam laus Laj Tsawb peb peb leeg peb cog lus rau nej tias peb mam li los nres na. Peb mam li los nres kom tiav nws lub ntees no rau nws. Tsis pom koj lub ntawd tab mas pom ib co duab ntawm no. Kuv mam muab nej saib. Niam laus Nis Hawj yog tus no na. Tus nrog tij laug Yeem Thaj ua movie no na. Tus no na lawm đây nha, bạn ơi, bạn Duy ơi, đây là bạn, là chị của mình nha. Mà không biết chị mất vì lý do gì luôn ấy. Đây là chị của mình, ntawm no Phij Nis Hawj. Niam laus Nis Hawj nyob rau sab Thaib teb na, nws ua movie nej pom pom ntawd na. Nws tsis nrog peb nyob lawm no, tsis paub hais tias yog vim li cas li. Tam sim no yeej tseem tsis tau paub li, tab sis kuv hnov niam laus Maiv Lis hais tias thaj chaw uas nws pw ces ntshav li ntshav xwb. Ntawd na, tsis paub hais tias yog vim li cas nws thiaj zoo li no li lawm, lawv kuv twb tsis xav ntseeg li os, kuv tsis xav ntseeg. Nws yog tus ua movie no nej puas pom? Tus ua movie nrog tij laug Yeem Thaj thiab tij laug Nuj Nplhaib thiab tij laug Xab, tij laug Teem no cov no na, nws tuaj ua movie nrog lawv, tab sis hnub no nws tso peb tseg lawm na lawv. Hauv lub ntiaj teb no ces ntshe peb yuav nrhiav tsis tau ib tug zoo li Phij Nis los li los lawv. Ces tsis paub yog nws mob li cas li os, kuv tsuas hnov niam laus Maiv Lis Thoj tias tiv toj rau nws tau peb hnub no tiv toj tsis tau li ces lawv thiaj li tuaj los mus saib no ces tuaj txog ces twb hnov tsw tsw, twb hnov tsw tsw thiab twb hnov yoov ya ya lawm ces lawv thiaj li tsoo qhov rooj mus saib ces nws twb tsis zoo lawm no na. Ces kuv los kuv twb tsis tau mus pom kiag hnub ces kuv tseem tab tom yuav thov nyob laij no tag nrho ces kuv yuav mus saib, yuav mus peb sab laj seb yuav ua li cas na. Ces nag hmo ces kuv mus noj peb caug ces haus haus npias ntau ces kuv qaug npias dhau kuv sab dhau ces kuv nyuam qhuav hnov kiag nyuam qhuav sawv ntawm tam sim no ces niam laus Maiv Lis Thoj hu tuaj nrog kuv tham ces kuv thiaj tias yog li ntawd ces peb ob peb nyuag leeg xwb, peb ob peb leeg, peb niam laus Laj Tsawb thiab niam laus Maiv Lis Thoj thiab kuv peb peb leeg xwb ces xyov peb puas yuav muaj peev xwm nta tau nws lub ntees no. Ces kuv thiaj tias twb tseem tshuav nej txhua leej txhua tus uas yog nws cov friend los yog nej cov uas yog nws cov phooj ywg nej tseem muaj coob coob nyob rau ntawm no. Yog tias peb peb leeg xwb ntshe peb yuav ua tsis tsheej nws lub, peb tsis muaj peev xwm nta tau nws lub ntees no ces kuv thiaj li xav tias tseem tshuav nej. Es kuv thiaj li los nquas hu rau nej txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg muaj dej siab, leej twg xav pab txawm pab ntau pab tsawg los kav tsij pab tuaj. Yog tias nej txaus siab, nej zoo siab tias nej hlub hlub nws, nej pab ib qho rau nws ua zaum kawg uas nws zoo li no lawm no ces nej ho pab tuaj rau peb, peb coj mus seb peb yuav ua tau li cas rau nws, txawm li cas los zoo thiab phem los peb yuav tsum nrhiav kom tau ib qhov chaw rau nws nyob na. Nej xav li cas os? Yog tias leej twg nej ho xav pab no ces kuv tus npas xis yog tus hauv qab no na, sau kom yog yog. Kuv tus npas xis yog tus hauv qab no na, ces yog leej twg nej ho xav pab niam laus Nis no ces nej aus nyiaj tuaj no ces nej sau hais tias pab, dej siab pab Nis Hawj los yog niam laus Nis Hawj no na. Es kuv tsis paub yuav hais dab tsi ntau tshaj no li os, kuv ces xiam hlwb tag li. Tsis coj, muaj kab mob ntshe tsis coj. Kawg peb ua nws lub ntees rau teb chaws Nplog no xwb na, es coj tsis tau mus Thaib teb os, nws cov neeg kiag los tuaj tuaj tsis tau. Muab moj rau peb lawm xwb ces nej txhua leej txhua tus, nej cov uas nej hlub hlub thiab no, nej xav pab no ces nej ho pab tuaj. Ces yog hais tias nej pab tuaj ces peb ua, yog tias peb ua tau nws lub ntees tas tiav lawm, yog nyiaj tseem tshuav no ces peb yuav muab cov nyiaj no coj mus pab rau nws ob tug me nyuam na, vim tias Phij Nis tseem tshuav ob tug me nyuam ntxim ntxim hlub nyob rau sab Thaib thiab os, nws tseem tshuav ob tug me nyuam thiab. Yog peb ua nws lub ntees tag yog tseem seem no ces peb yuav muab coj los mus pab nws ob tug me nyuam nyob rau sab Thaib na. Lawv cas ntxim hlub luaj li. Nws tsis muaj niam muaj txiv lawm os, nws tsis muaj, kuv hnov niam laus Maiv Lis Thoj hais tias nws tsis muaj niam muaj txiv lawm no, tab sis kuv ntseeg tau tias neej tsa los yeej tseem tshuav, tab sis sawv daws txom txom nyem xwb lawm. Sawv daws txom txom nyem xwb ces twb tsis pom qab yuav ua li cas thiab, tseem muaj kab mob li no tuaj tsis tau thiab, tsis paub yuav ua li cas li os. Vâng, mình sẽ cố gắng bạn ơi, tại vì bây giờ chị ấy không có người thân ở bên Lào này. Và mình với lại có hai chị ấy đứng lên để lo cái đám tang của chị ấy, nhưng mà bên Lào này chi tiêu rất là mắc ấy, nên mình chắc mình không có làm nổi, nên mình mới vào trong đây để xin mọi người giúp đỡ ấy. Thật sự cái mình với lại hai chị của mình đứng, người ta gọi như, mình điên hết rồi, nói không được luôn ấy. Để chịu cái đám tang của chị ấy nên mình không biết phải làm sao ấy. Với lại chị ấy cũng có rất là nhiều bạn bè, với lại có rất là nhiều fan. Nên mình muốn vào trong đây để phát trực tiếp xin mọi người hãy giúp đỡ. Mọi người giúp được ít thì cũng không sao, chỉ cần mọi người giúp để lo hết qua cái đám tang của chị ấy thôi. Nws tsis muaj niam txiv lawm no kuv no, ib yam tias Phij Nis wb ces nws kuj tsis qhia rau kuv thiab, yog nws tuaj rooj teb zog no ces nws kuj tsis tshua tuaj nrhiav kuv thiab. Ces kuv kuj tsis paub thiab, tab sis niam laus Maiv Lis Thoj yog tus nws ib txwm nrog phooj ywg zoo no, yog niam laus Maiv Lis Thoj hais rau kuv hais tias nws tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, nws niam nyuam qhuav xiam thaum uas mob Covid no, ntshe nyuam qhuav xiam dhau los no ntshe plaub tsib lub hlis no xwb os. Ua ntees ces yeej tsis yog ua rau leej twg tsev os, peb coj mus ua tim tshawj los yog tej zaum qhov ntawm no mas ntshe yog tias ua no mas kuv kuj tsis paub, xyov niam laus Maiv Lis Thoj ntawm no mas kuv tsis muaj vaj tsis muaj tsev no yom, ces qhov no ces yog tias Tus no ne puas yog? Tsis yog na. Tus no los? Saib saib cov no. Tam sim muab tso ntau ntau. Qhov yog hauv YouTube. Nrhiav xav cov no hauv YouTube. Cas hauv no yuav muaj xov xwm ntau ua luaj hauv no. Muab tso ntau li ntau. Lawv, nej cov uas nej los ua xov xwm thov nej ho los pab nws thiab. Kuv mus saib YouTube cas yuav muaj xov xwm ntau ua luaj tshwm hais txog nws li lawm. Txhob hav kas nplais lub sij hawm no, txhob hav kas nplais lub sij hawm no. Muab luag txoj kev tuag coj los hav kas nplais rau yus tus YouTube no, txhob ua li ntawd. Yog hais tias nej muaj nplooj siab hlub nws tiag no ces nej ho txhua leej txhua tus ho pab sib daws sib tw se pab ib qho nyiaj coj los mus pab rau nws lub ntees. Yog tias nej leej twg nej ho muaj nplooj siab, nej hlub tshua nws tiag, nej xav hais xov xwm txog ntawm nws tiag, ces kav tsij sib tuav tes pab nws lub ntees kom tas rau hnub no na. Koj chồng chưa có đâu nha chị, chưa có chồng đâu nha. Cảm ơn rất là nhiều nha. Cảm ơn. Ces lawv ntshe kuv nrog nej tham li no xwb es yog tias nej leej twg, nej txhua leej txhua tus nej txhob ntshai tias ib pliag nej xa tuaj kuv yuav muab noj lawm na. Kuv kuj ntshai ntshai npam, kuv tsis noj, kuv yuav coj mus pab nws ua kom tau nws lub ntees rau zaum no na. Ces nej leej twg nej hlub tshua nws ces qhia rau nej hais tias kuv tus npas xis yog tus kuv muab pab mus nyob hauv qab no. Nws yog tus no na. Đây nha là phim của chị đóng nha mọi người. Nws no yog phim ni os, yog tus no na. Yog tus no na. Yog tus no na. Đây là chị ấy nha, lúc mà chị đang đóng, chị đóng phim nha. Ces yog tias nej leej twg nej ho, tus no na. Ces nej tsis paub nws ces nws yog tus no na. Đây là chị ấy nha mọi người. Lúc mà chị vẫn, tus no na. Ces yog leej twg ho hlub, ho xav pab, nrog peb pab nws no ces nej ho pab tuaj rau tus npas xis no. Yog nej cov uas nyob rau sab Amelikas teb, nej cov uas nyob rau sab Amelikas teb nej leej twg nej ho xav pab nyiaj los rau Phij Nis no ces nej pab los, nej tsis paub pab los rau leej twg no ces nej pab los rau ntawm kuv, kuv lub npe hauv qab no kiag na, Paj Xaiv Thauj nyob rau hauv qab no thiab. Tsuas yog nej sau kiag kuv lub npe Paj Xaiv Thauj xwb, lub M tom qab no tsis au na, lub M thiab lub S tom qab tsis au na. Ces yog tias nej nyob rau sab Amelikas teb nej leej twg ho xav pab dej siab los rau peb ua kom tiav nws lub ntees zaum no no ces nej ho pab los rau kuv lub npe no. Ho nej cov uas nyob rau sab Nplog teb nej xav rub tes pab nws thiab no ces nej ua nyiaj rau tus npas xis no. Nco ntsoov hais tias yog nej ua nyiaj no ces nej sau ntawv ntawm qab hais tias pab Phij Nis no na yom, pab Phij Nis no na. Kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Zaum no ces ua dev pliaj dev plhu los thov nej txhua leej txhua tus vim hais tias zaum no ces tsis pom qab yuav mus thov leej twg, kuv los kuv tsis muaj ib co phooj ywg muaj muaj nyiaj thiab kuv los kuv txom txom nyem ces kuv cov phooj ywg tib co txom txom nyem xwb ces pab tsis tau. Lawv heev kawg los pab tau ob peb nyuag xeem ces ob peb nyuag xeem ua tsis tau dab tsi li ces kuv thiaj li los xav hais tias tseem tshuav nej txhua leej txhua tus, kuv twb tseem muaj nej nyob coob coob hauv Facebook no ces txawm hais tias kuv tsis yog nej li phooj ywg zoo los thov nej, yus xav tias ua ib txoj koob hmoov rau yus tus kheej, thov nej ua dev pliaj dev plhu thov nej txhua leej txhua tus. Zaum no ces kawg yog nej sawv daws pab xwb, sawv daws sib tuav tes pab xwb thiaj li ua tau nws no, yog tsis peb tsis muaj leej twg pab nws li ces ntshe nws lub cev ne muab cob rau nom tswv ces ntshe luag heev kawg luag muab coj mus faus kiag pov tseg xwb los yog luag muab coj mus hlawv kiag pov tseg lawm xwb ces yuav tag nws ib ntaj neeg, nws yog ib tug tib neeg thiab nws tseem yog peb ib tug neeg ej ua movie rau peb ib txwm saib puag thaum ub los na. Ces yog nej xav li kuv xav, peb tsis xav kom nws zoo li ntawd ces nej txhua leej txhua tus nej ho ib leeg pab ib qho los rau kuv, es kuv yuav coj mus rau nws los me lis lawm, peb yuav tuav tswv yim saib yuav sab laj saib yuav ua li cas kom no ua tau nws ib qho chaw nyob rau nws. Txawm li tias nej leej twg tuaj rau Nplog teb los yog nws tej me tub me nyuam los txog, lawv xav los saib nws no ces lawv thiaj li pom qab hais tias Phij Nis lub chaw nyob qhov no, leej twg xav saib no ces peb mus saib nws nyob rau qhov no no na. Yog tias nej xav li kuv xav no ces thov nej txhua leej txhua tus nej ho pab dej siab tuaj kuv tus npas xis tus nyob hauv qab no. Yog nej cov uas nyob rau sab Amelikas teb, nyob rau sab txawv teb chaws no ces nej xa money gram, kuv lub npe yog lub hauv qab no na, lub npe hauv qab no. Nej tsuas sau kiag nej xa lub npe Paj Xaiv Thauj xwb tau lawm na. No thov nej txhua leej txhua tus ho, yog hais tias nej xa lawm, yog tias nej leej txhua tus nej ua xa dej siab los no ces nej muab khep nab co, nej muab thaij duab daim npis xa rau hauv kuv tus page rau kuv nyob live no na. Nej muab khep nab co, yog nej cov uas nyob rau sab Nplog teb los yog nyob rau sab Amelikas teb los ib yam nkaus, yog tias nej xa nyiaj los pab niam laus Nis no ces nej sau hais tias pab niam laus Nis thiab nej xa money gram los nej sau kiag kuv lub npe hauv qab no, lub M thiab lub S tsis au na. Ib pliag ces txhua txhua zaum ces kuv xa, lawv yuav kuv cov khoom ces lawv tsuas sau kiag tias Paj Xaiv Thauj no xwb. Ces leej twg nej ho muaj dej siab xav pab nws no ces nej pab los rau kuv lub npe no nyob rau Nplog teb no. Yog nej cov uas nyob rau sab txawv teb chaws nej xa money gram yim tus lej no yom, ces nej xa raws lub npe no. Ho yog nej cov uas nyob rau hauv Nplog teb no nej xa nyiaj kib nej ua phaj npas xis xwb no ces nej ua rau kuv tus npas xis no na. Es muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, nqa tes ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus cov uas muaj dej siab es nej pab Phij Nis na yom. Ces kuv los hais los twb tsis paub hais ntau thiab lawv, tij Yeem Thaj thiab tij Nub Nplhaib thiab tij Keem mus rau txhua leej txhua tus uas niam laus ib txwm ua neem nrog nej thiab nej paub paub nej dua twg los nej los ces nej ho, yog nej pom kuv no ces nej ho thov nej ho pab los thiab os, pab los peb sawv daws peb sib pab. Txawm zoo thiab phem los txawm nws tsis muaj txoj sia nyob nrog peb lawm los peb zoo thiab phem peb twb yog ib zaug phooj ywg peb sib pab kom nws dhau qhov no rau mus rau na yom. Lawv tsev neeg paub tas os, tab sis lawv nyob puag sab Thaib ces niam laus peb nyob rau sab Nplog no ces muaj kab mob lawv kaw teb chaws tag ces los tsis tau na, los tsis tau. Tus viv ncaus tsis paub hais tias Phij Nis nws xiam zoo li cas li os, tsis paub, tsis muaj leej twg paub li vim hais tias kuv mas nws twb tsis tiv tauj kuv tab sis tsuas yog hais tias hnub ib kuv ua fawm ces nws comment rau kuv me ntsis ntawd xwb ces kuv xav tias ntshe twb tsis muaj dab tsi tshwm sim no. Ho kuv cov phooj ywg uas ib txwm mus nrog nws nyob laij muag khaub ncaws no yom, tau peb hnub tsis tiv tauj tsis laib nws ces lawv thiaj li mus xauj nws ces thiaj li mus txog ces thiaj muaj ntsis nov tsw tsw thiab nov yoov ya ya ces lawv thiaj li lawv thiaj li ua qhov rooj, lawv thiaj tsoo tau qhov rooj mus xauj ces nws twb tsis zoo lawm na na, tsis paub yog muaj neeg phem ua phem rau nws es luag muab nws tua pov tseg los yog tsis paub tias nws mob los yog tsis paub tias nws tua nws tus kheej li os. Qhov no mas peb tsis paub los yuav tsum yog koj muaj nyiaj koj ntiav lawv cov nais maum lawv pes kuaj thiab ntiav lawv ua saib lawv kuj yuav pab tshawb fawb rau yus hais tias nws lub cev, lawv kuaj nws lub cev na hais tias yog nws noj tshuaj txov nws txoj sia los yog muaj neeg tham lais nws los yog nws muaj mob rau qhov twg na. Vim tias niam laus Nis los nws kuj nyuam qhuav phua plab, phua hnyuv tws tau tsis ntev no xwb os. Niam laus Nis tsis paub hais tias nws nyuam qhuav phua hnyuv tws tau tsis ntev no xwb ces tsis muaj leej twg paub hais tias nws xiam yog vim qhov twg li os. Vim tias thaum nws xiam ces nws muab qhov rooj xauv tag nws nyob hauv tab sis sab nraud ho tsis kaw no na, sab nraud ho tsis xauv no na. Ces tsis paub hais tias yog vim li cas li. Qhov no mas yuav tsum yus muaj nyiaj yus coj mus ntiav kiag cov neeg os. Hais txog nom tswv los yus ntiav kiag ho li, dab tsi hais ncaj ncaj tias ntiav nais maum thiaj li pab kuaj saib yog vim li cas, tshawb fawb saib yog tim li cas xwb. Yog tias koj cia li tsis quav ntsej li ces nws zoo li tsis muaj dab tsi tshwm sim na ces kuv kiag los kuv twb tsis tau pom nws lub cev li na. Nag hmo ces lawv pom ces lawv hais rau tas npluaj, tas npluaj tuaj coj nws lub cev mus lawm xwb. Nom tswv tuaj coj nws lub cev mus ces kuv nyob puag tom, peb tseem noj peb caug puag tom lav 16 lawm ces nws nyob puag tom apartment puag tom Vias na ces kuv yeej, thaum kuv los txog ces lawv yeej muab nws lub cev coj mus tag, kuv yeej tsis tau pom nws lub cev li na. Tab sis kuv tsuas pom lawv cov uas lawv mus pom lawv tso qhaum, lawv muab nws qhawv tag, lawv muab nws qhawv ib tug dawb paug ntsaws hauv tsheb coj mus rau tom tsev txias xwb na. Peb tsis paub li os, tsis paub hais tias yog vim li cas nws xiam li na, tsis muaj leej twg paub li na, vim tias nws ib leeg ntsuag ntsuag no, nws nyob ib leeg thiab ces nws zoo li ntawd ces peb tsuas, nag hmo kuv twb tsis paub li tab sis kuv nag hmo yog Maiv Nyiaj thiab nim no tus niam laus Hli uas ua movie nrog Phij Teem ua neem dab ntawd na yom, peb peb leeg mus noj peb caug nrog es nim no lawv rau tom lav 16 na. Ces thaum uas peb tab tom yuav los ces nim no niam laus Hli thiaj li saib hauv Fev na, niam laus Hli tias, Ui, ua cas tus no ho hais tias xiam no tiag los dag na no ces kuv saib los ces yog Phij Nis na. Kuv saib los Phij Nis kuv tsis ntseeg no ces kuv thiaj li hu los mus nug Aib Tooj, Aib Tooj tias, Yog tiag tiag li, niam laus tsis nrog peb nyob lawm, niam laus xiam lawm tsis paub yog vim li cas na. Kuv twb ntseeg tsis tau thiab kuv yeej tsis xav ntseeg qhov tseeb no li na, kuv yeej tsis xav ntseeg li os, hais tias nws zoo li no lawm na. Ces hnub no ces ua li hais os, kuv thiaj li, niam laus Maiv Lis thiaj li tuaj hu tuaj nrog kuv sab laj thiab hais tias peb niam laus Laj Tsawb thiab niam laus Maiv Lis peb peb leeg yuav koom tes nta kom dhau niam laus Nis Hawj lub nta no, peb yuav tsum mus txhiv kom tau nws lub cev los thiab peb coj mus, no thov coj mus ua kev cai tom tshawj thiab peb yuav mus yuav ib qhov av coj los mus tso nws kom nws muaj ib lub chaw nyob es hais tias yog nws na yom. Vim peb tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no nws yog ib tug tib neeg tsis yog ib tus tsiaj es thaum yus ciaj los ciaj muaj txiaj muaj ntsig, thaum txawm tias yus tuag lawm los thov kom yus muaj ib lub chaw nyob nrog luag na. Nej txhua leej txhua tus, nej leej twg hlub tshua, nej ho xav pom nws los nej tuaj ces nej ho paub tias niam laus Nis Hawj nws lub chaw nws nyob rau qhov no. Txawm lwm hnub nws tej me tub me nyuam loj hlob es nws tej me tub me nyuam xav los mus saib nws los lawv thiaj paub tias kuv niam lub ntxa yog lub no, kuv niam lub chaw yog lub no na. Ces yog kawg kuv yeej xav li ntawd tab sis lawv teb chaws Nplog no nws tsis tshua yooj yim. Hais txog qhov no mas yuav tsum tsis pom qab hais li tab sis qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws ces peb sawv daws sib pab ib leeg ib qho me rau nws ua kom tau nws lub ntees tag saib yuav ua li cas li los nyuaj siab dhau li. Tus, kuv qhia rau nej os, nim no nws tsis cuam tshuam txog niam laus Malis Kwm os, nws tsis cuam tshuam. Ib peb yog tib neeg nyob no txawm muaj nyiaj thiab tsis muaj los nyob ntawm koj li dej siab, nws tsis quab yuam leej twg, nws tsis hais tias yuav quab yuam leej twg na. Txawm koj txom nyem los koj yog koj muaj dej siab ces koj yeej muaj dej siab na. Ces nws tsis tseem ceeb hais tias yuav tsum yog tus neeg muaj nyiaj thiaj li pab tau, tus neeg txom nyem pab tsis tau. Txawm ib phav ob phav xwb los yeej yog nyiaj, txawm ib qho ob qho me me ib npib ob npib los yeej yog nyiaj. Thov nej txhua leej txhua tus yog tias nej xav li kuv xav no ces nej ho, kuv mob mob xev li lawm ces kuv tus npas xis yog tus hauv qab no na, kuv tus npas xis yog tus hauv qab no. Ho kuv lub npe yog lub hauv qab no, yog leej twg nyob rau sab Amelikas teb nej xav pab niam laus no ces nej xa money gram los rau lub npe no na yom. Nej xa money gram los rau lub npe no, ho nej cov nyob Nplog teb no, leej twg xav pab no ces nej ho pab los rau tus npas xis no, nco ntsoov hais tias nej pab los ces nej yuav tsum sau hais tias pab Nis Hawj no na yom. Kuv tsis paub hais tias ntawm nws lub cev ntshav puas tawm ntawm qhov ncauj li os, tsis paub li na, vim tias kuv tsis tau mus pom kiag nws lub cev na yom. Nws tsis muaj txiv os, niam laus Nis Hawj nws tseem yog hluas nkauj xwb, nws tsis tau muaj txiv os. Nws muaj ob tug me nyuam lawm tab sis nws thiab nws tus txiv twb sib tso lawm puag thaum ub lawm os, ces nws tsis tau muaj txiv na. Tsis paub hais tias nws puas muaj tus hlub. Ib tug tib neeg nyob zoo nkauj npaum niam laus Nis no kuv ntseeg tau tias yeej yuav tsum muaj tus hlub xwb. Tab sis peb tsis muaj leej twg paub tias nws tus hlub yog leej twg li vim tias peb kuj tsis sib noog thiab na yom. Kuv los kuv nyob kuv thiab kuv twb tsis tshua puas phas nrog nws lub neej ces kuv kuj tsis paub hais tias nws puas muaj hluas nraug. Tab sis na, kuv thov hais rau nej txhua leej txhua tus hauv no, nej pab share, yog leej twg nej ho yog niam laus tus hluas nraug ces cia li tawm los pab niam laus tam sim no na. Txawm zoo thiab phem los twb khaws yog nkauj nraug ib zaug lawm, yog tias koj yog niam laus Nis Hawj tus hluas nraug no ces thov koj tshwm ntsej muag los nrog kuv tham thiab peb sib tham saib yuav ua li cas li muab niam laus lub ntees no ua kom dhau na. Yog tias koj yog niam laus tus hluas nraug, txhob ntshai. Thaum lawv hluas nkauj twb ntshaw lawv, twb nyiam nyiam lawv, thaum lawv xiam lawm los yus tsis txhob khiav nkaum, tsis txhob ntshai na, es tawm plaws los hu. Yog tias koj nyob rau teb chaws Nplog no es koj yog niam laus tus hluas nraug ces hu rau kuv tus npawb xov tooj 02052504085 na. 02052504085, kuv tus npawb, koj tsis paub yuav hu li cas hu tau rau kuv ces koj hu kuv tus npawb ua lag luam no, es koj thiaj li ntsib tau rau kuv. Yog tias koj yog niam laus Nis Hawj tus hluas nraug los yog tus phooj ywg zoo no ces koj txhob khiav nkaum. Thaum ciaj ciaj yus twb ntshaw thiab nyiam nyiam ces thaum no nws xiam lawm los txhob ntshai, kav tsij tshwm kiag tawm ntsej muag los, los peb sib tuav tswv yim seb yuav ua li cas thiaj pab tau rau nws zaum no, pab kom nws nyob tau muaj lub chaw na yom. Es yuav xa nyiaj li cas? Yog tias koj nyob rau Meskas teb ces koj xa money gram 8 tus lej rau kuv lub npe nyob rau hauv qab no, Paj Zais Thauj nyob hauv qab no na. Money gram no yom. Yog koj nyob rau sab Nplog teb no ces koj ua tus npas xis no xwb, koj ua nyiaj phaj tus npas xis no yog no thab naj khas kas khab na, thab naj khas kas khab os. Ces yog koj nyob rau sab Meskas teb ces koj xa kuv lub npe xwb vim tias kuv ib txwm ua lag luam nrog cov viv ncaus nyob rau Meskas teb ces lawv xa nyiaj los rau kuv ces lawv tsuas ua tib lub npe, tib lub npe nkaus nkaus xwb os, ces lawv twb xa tau nyiaj los rau kuv lawm na. Ces yog tias nej leej twg hlub tshua nej ho xav pab los peb ua kom tiav niam laus lub ntees zaum no no ces nej xa rau kuv lub npe nyob hauv qab no na, lub npe nyob hauv qab no. Hais yog nyob rau sab Nplog teb no ces nej ua nyiaj rau tus npas xis kib no na. Kuv pom ob tug ua tuaj lawm, kuv twb pom ob tug ua tuaj lawm na, lawv twb tuaj ob zaug lawm, ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau rau nej ob tug nej tseem pab dej siab los rau Phij Nis thiab, ua tsaug ntau ntau rau ob tug phooj ywg, kuv twb pom ob tug ua los tawm los rau hauv no lawm os. Ces yog tias nej leej twg hlub tshua txog Phij Nis kuv thov nej tiag tiag na, peb coob npaum no peb kav ob peb txhiab leej no na, kav 2000 tawm leej tuab neeg nyob hauv no, kuv ntseeg tau tias txawm hais tias tsis muaj tug pab los muaj hais kiag tias plaub tsib puas leej yuav tsum muaj lub nplooj siab dawb. 2000 leej no kuv ntseeg tau tias yeej yuav tsum txawm tsis muaj ntau los kuv ntseeg tseem muaj, yuav tsum muaj plaub tsib puas leej uas yog peb plaub caug leej uas nej muaj dej siab uas nej xav pab Phij Nis. Nco qab ntsoov hais tias peb ua tib neeg nyob, peb ua koob hmoov rau peb tus kheej xwb, peb pab lwm tus, lub ntuj yuav foom koob hmoov rau peb tus kheej, lwm hnub yuav muaj tus neeg pab peb thiab. Ces hnub no kuv thiaj los thov nqua hu ua tsaug ntau los ib tug ntxiv, ib tug pab ntxiv lawm, peb tug pab lawm na, peb tug pab lawm tab sis yog nej pab lawm no ces nej muab khev nab co nej xa tuaj los mus rau hauv, nej xa tuaj los mus rau hauv kuv tus page no los yog kuv tus npawb WhatsApp los tau los yog hauv page no kiag twb tau. Nej khev nab co xa tuaj es kuv thiaj paub muab nej lub npe sau cia hais tias tus no muaj dej siab dawb siab zoo es pab Phij Nis npaum li no lawm na. Es kuv thiaj li paub muab nej cov npe coj mus cob rau, coj los mus tshaj tawm rau nej txhua leej txhua tus thiab yog nej tsis xav tshaj tawm los kuv thiaj paub muab nej cov npe dej siab uas nej pab coj mus rau niam laus Phij Nis cov tsev neeg kom lawv paub hais tias tus no twb pab, tus no twb pab lawm no na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Ua tsaug ntau rau peb leeg uas nej twb los pab Phij Nis na yom. Kuv pom nej peb leeg uas nej twb los xa nyiaj rau hauv no lawm vim tias nej xa nyiaj tuaj ces yuav tuaj kiag rau ntawm kuv lub xov tooj no na yom. Ua tsaug ntau rau nej na, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Tam sim no ces ua dev pliaj dev plhu muab dev lub dhos kiag yus lub los thov nyiaj na, kuv thov nyiaj tiag tiag, kuv thov nej txhua leej txhua tus txawm tias me me xwb los yeej yog nyiaj no yom. Vim tias tam sim no kuv ces hais tiag tiag tias kuv los qhib hab muag khaub ncaws thiab kuv muab kuv cov nyiaj coj mus ua xab npum tag lawm ces kuv ho tsis tshuav nyiaj ntau lawm na, kuv tsis tshuav nyiaj ntau, kuv ib leeg kuv los nres tsis tau niam laus lub ntees, nws yog ib lub ntees na. na. Ces yuav siv ngop ntau ntau, tseem mus yuav ib qhov av, tseem mus yuav ib qhov av thiab tseem mus yuav tej ub tej no rau nws na, yuav ib lub tsev kom tsim nyog, ib lub kom zoo zog rau nws na. Ces kuv thiab niam laus Maiv Lis peb sawv daws peb yog ib nyuag cov poj niam xwb ces peb lub peev xwm yuav tsis txog, tab sis kuv ntseeg tau hais tias nej txhua leej txhua tus nej nyob hauv no, kuv ntseeg tau tias nej yog ib leeg pab ib qho, ces peb sawv daws peb sib koom siab peb sib pab ces kuv ntseeg tau hais tias peb yuav tsum ua kom tau nws lub ntees dhau xwb xwb li na. Kuv tsis paub yog vim li cas nws xiam li os, vim hais tias kuv mus noj peb caug ces kuv twb tsis paub li, kuv hnov lawm hais tias nws xiam lawm xwb, kuv twb tsis tau pom nws lub ntsej muag li os. Ua tsaug ntau rau ib leeg ntxiv os, ua tsaug ntau, ib tug twb xa tuaj ntxiv lawm thiab, ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus cov dej siab os. Yog kawg, yog tias leej twg xav, nej cov uas nyob rau sab Amelikas teb, nej leej twg uas nej xav xa nyiaj los pab rau Phij Nis zaum no no ces nej xa rau kuv lub npe no xwb na, lub npe kuv muab tso hauv qab no na yom. Lub tus M tus S no tsis au ces nej sau kiag tias Paj Xais Thauj no xwb na yom, nej sau tias Paj Xais Thauj no xwb ces tau lawm na. Xa yim tus lej nws thiaj li pauv tau ntau os, yog nej xa cov 10 tus lej ces nws poob poob nqi ces yog nej xa 100 dollar los ces nyuam qhuav pauv tau 9 xees tawm tej ntawd xwb os. Tab sis yog tias nej xa cov yim tus lej no ces 100 dollar ces pauv tau 1 lab tawm me ntsis na. Ces yog tias nej txhua leej txhua tus nej cov uas nyob rau sab Amelikas teb los yog nyob txawv teb chaws nej xav xa nyiaj coj los pab Phij Nis ces nej xa ncaj qha rau kuv, kuv yog tus neeg neej paub, nej txhob ntshai kuv noj na. Kuv yog tus neeg thoob qab ntuj paub kuv, kuv yuav tsis noj nej na, vim tias kuv yog tus neeg ncaj ncees, kuv yuav tsis mus noj tsis mus kaus leej twg ib nplij ib xus. Qhov no nws yog ib qho uas peb sawv daws sib pab los rau ntawm Phij Nis xwb. Ces yog nej ntshai ib tiag tsam tias nej cov nyiaj tsis txog tus neeg uas toob kas txoj kev pab no ces nej sau ncaj qha los rau kuv lub npe no, kuv tseem nyob khov kho ntawm no, yog tias kuv muaj tes ntxeev taws qej qhov twg nej yuav pom thiab nej yuav paub nrhiav kuv na. Yog tias lwm tus no mas nej tsam nej ho tsis ntseeg siab tias kuv twb tsis paub koj, koj yog koj leej twg, koj yog Hmoob dab Hmoob tuag, ib pliag kuv xa rau koj, koj tsis coj mus pab koj coj mus noj lawm no. Tab sis kuv Maiv Thoj nyob khov kho ntawm no, kuv yog tus neeg nej thoob qab ntuj paub, kuv yuav tsis kam noj nej, yog kuv noj los nyob khov kho los nej nrhiav kuv tau na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau rau ib tug viv ncaus ntxiv los yog ib tug phooj ywg ntxiv uas koj rov qab pab tuaj na, rov qab muaj ib tug pab ntxiv lawm. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau ntau na. Leej twg na, niam laus Nis Hawj uas ua movie rau peb saib na, nej puas pom, nej puas paub? Niam laus Nis Hawj uas ua movie rau peb saib puag thaum ub los na yom, tam sim no nws tsis muaj txoj sia nrog peb nyob lawm, nws xiam lawm. Tam sim no nws lub cev tab tom rau kuv rov qab los hais kom nej nkag siab. Tam sim no ua tsaug ntau rau tus viv ncaus los yog tus phooj ywg uas koj rov qab pab ntxiv no, ua tsaug ntau rov qab muaj ib tug pab lawm. Kuv qhia rau nej hais tias kuv rov qab hais hauv paus los kom nej nkag siab. Niam laus Nis Hawj uas yog ib tug viv ncaus Hmoob Thaib, nws tuaj nyob rau teb chaws Nplog no, ces tsis paub yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim ces nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Tau peb hnub no los nws cov phooj ywg tiv tauj tsis tau rau nws thiab peb tiv tauj tsis tau rau nws, ces peb tsis paub hais tias nws zoo li no lawm. Ces nws cov phooj ywg uas nrog nrog nws nyob laij muag khaub ncaws na, ua tsaug ntau rau koj ib tug rov qab pab tuaj los ua tsaug ntau na. Lawv thiaj li mus saib ces nws twb tsis zoo lawm na. Ces tam sim no nws nyob ntsuag no rau rooj teb no nws tsis muaj phooj muaj ywg, tsis muaj viv tsis muaj ncaus nyob rau rooj teb no, nws tsis muaj txheeb tsis muaj ze tsis muaj ib tug leej nus nyob rau rooj teb no li. Ces tam sim no nws lub cev nom tswv muab coj mus rau tom tsev txias lawm, ces peb yuav sib tw, peb yuav sib pab kom peb tau qhov nyiaj mus txhiv nws lub cev los, peb mus thov ntawm nom tswv los thiab peb yuav coj nws mus ua kev cai thiab peb yuav mus yuav ib thaj av los yog yuav ib lub tsev zoo zoo rau nws. Ces peb tsis muaj nyiaj txaus vim tias nws tsis muaj ib tug txheeb tus ze nyob rau rooj teb no. Ces zaum no yog niam laus Laj Tsawb thiab niam laus Maiv Lis Thoj kuv peb peb leeg peb los nres rau nws, peb txiav txim siab tias peb peb leeg cia peb peb leeg txawm tsis muaj leej twg los nws yog ib tug tib neeg, nws tseem yog peb ib tug viv ncaus los yog peb ib tug phooj ywg, ces cia peb peb leeg los nres nws lub no, tab sis peb peb leeg xwb peb yuav kov tsis yeej vim tias no tam sim no ces nws yuav muaj chaw siv nyiaj ntau ntau. Ces kuv thiaj li tias nej txhua twb tseem tshuav nej txhua leej txhua tus thiab kuv tseem tshuav kuv cov fan ua siab zoo zoo coob coob leej thiab. Ces hnub no kuv thiaj li los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus na yom. Ces peb txawm li cas los txawm zoo thiab phem los yav tag los kuv tau ua tej yam twg txhaum nej los nej txhob xav ntawm kuv, kuv ces nej ntxub kuv na, nej ntxub los tsis ua li cas, tab sis zaum no nej xav tias peb ua ib txoj kev zoo peb pab Phij Nis kom Phij Nis txawm tias nws tsis muaj txoj sia nrog peb nyob lawm es muaj ib txhia nej yuav tias twb tuag lawm pheej yuav pab ua dab tsi, tab sis tsis yog, vim tias tam sim no nws tab tom nyob khuam ntuv tsis muaj ib lub chaw nyob, nws nyob khuam ntuv tom tsev txias xwb ces yuav muab rau nom tswv coj mus hlawv lawm nws ua kom nws tsis zoo na yom. Nws kuj yog ib tug tib neeg thiab yog peb ib tug neev ej thiab nws yog peb ib tug phooj ywg los yog peb ib tug idol uas peb ib txwm nyiam na. Ces peb yuav cia nws, peb qhib muag cia nws zoo li no tsis tau. Ces hnub no ces kuv thiaj li los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus. Tsis hais nej nyob rau teb chaws twg, yog tias leej twg muaj dej siab txawm pab ntau pab tsawg los yeej tau, 2 phav 3 phav los yeej tau, yeej yog nyiaj. Ces tam sim no kuv thiaj li los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus, nej yog leej twg muaj dej siab xav hlub xav pab ces nej xa nyiaj tuaj rau peb, peb mus txhiv nws lub cev tom nom tswv los thiab peb yuav coj los nws mus nrhiav ib lub chaw kom nws muaj nyob muaj chaw nrog luag na. Ces qhov no yog qhov kuv los thov nej, txawm tias yav tag dhau los kuv tau ua tej yam uas tsis zoo, ua tau tej yam uas nej tsis nyiam los thov nej txhob xav txog ntawm kuv, nej xav txog los ntawm Phij Nis vim tias yog hais tias yog kuv tsis los hais no ces yog lwm tus hais ces yuav tsis muaj neeg pom. Ces hnub no kuv yog tus, kuv hais txawm nej tsis tshua nyiam kuv los yuav muaj neeg saib kuv coob dua, muaj neeg pom kuv coob dua, ces kuv lo lus hais los nws yuav mus txog txhua leej txhua tus coob dua, ces hnub no kuv thiaj li txiav txim siab los hais na. Lub sij hawm no nws yog lub sij hawm uas tu tu siab, thov tsis txhob muab lwm tus coj los mus hais twm nyob rau hauv no na. Niam laus Mam Li Kwm los nyob ntawm nws xwb, nws tsis muaj dab tsi cuam tshuam txog peb thiab. Nim no nws yuav pab thiab tsis pab los yog nws teeb meem, yog hais nws txiav txim siab, peb yuav tsis muaj leej twg muaj cai quab yuam nws thiab. Nyiaj yog ua li hais txawm lawv yuav muaj nyiaj txij ntuj, txawm kuv koj yuav muaj nyiaj txij ntuj los nyiaj yus khwv, tsis muaj leej twg muaj cai los mus hais tias koj cia li pab, koj muaj nyiaj dhau lawm koj cia li pab. Ua tsaug ntau rau nej ob peb leeg uas nej rov qab xa nyiaj tuaj, nej nyuam qhuav pab, ua tsaug ntau na. Kuv qhia rau nej tias peb ua tib neeg nyob, tsis hais koj tsis hais kuv, yus pob nyiaj koj txawm khwv tau ntau npaum cas, yus txawm khwv npaum twg, yog lub peev xwm yus khwv yus xwb, twb tsis yog leej twg pab yus. Ua li hais kuv khwv nyiaj kuv txawm muaj nyiaj npaum twg los nws yog kuv teeb meem, kuv yuav pab leej twg tsis pab yog kuv txiav txim siab. Tsis muaj leej twg yuav los muaj cai hais rau kuv tias koj yog tus muaj nyiaj tshaj koj yuav tsum pab na, los yog ntawd ua li hais yus cov nyiaj twb tsis yog leej twg pub rau yus, nyias khwv nyias ntawm nyias lub peev xwm, nyias lub kua muag, nyias lub hws nrog xwb. Peb los hais no mas peb hais los ntawm txoj kev siab dawb siab zoo, leej twg muaj nplooj siab dawb siab zoo leej twg pab ces peb ua nqa tes ua tsaug xwb. Txhob mus hais li ntawd rau lawv, nws yuav tub tub qaug lawv vim tias lawv twb khwv khwv ciaj khwv tuag, lawv muaj lawv txoj sia, lawv lub sij hawm, lawv lub hws nrog, lawv lub kua muag coj los mus khwv lawv thiaj li muaj. Ces lawv muaj los kav liam lawv, yog lawv teeb meem xwb, peb tsis txhob mus hais tias Mam Li Kwm muaj muaj hais kom Mam Li Kwm pab mas no, txhob hais li ntawd vim tias nws cov nyiaj tsis yog leej twg pub dawb rau nws, nws yeej muaj nws lub peev xwm khwv ciaj khwv tuag nws thiaj li muaj thiab, ces peb tsis txhob hais li no na. Ces ntawm no ces kuv qhia rau nej hais tias qhov muaj nyiaj nws tsis npaum li qhov muaj dej siab, ces yog leej twg muaj dej siab ces leej twg pab ces yeej yog qhov zoo tshaj plaws xwb na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus ob peb leeg uas nej pab tuaj, ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus, nej xa nyiaj tuaj kuv yeej pom thiab yeej tshwm yeej tws kiag rau hauv no. Ces yog tias nej leej twg ho xav pab no ces nej nco ntsoov hais tias kuv tus npas xis tus hauv qab, nco ntsoov hais tias Maiv Thoj nyob khov kho ntawm no na, kuv yog tus neeg uas nej txhua leej txhua tus paub, kuv yuav khib koos tsis tau rau nej, kuv yuav ua tsis tau li ntawd, yog kuv ua li ntawd nej nrhiav ces kuv tuag xwb xwb na. Kuv yeej khiav tsis tau mus rau qhov twg, kuv nyob ntawm no khov kho ntawm no na. Ces yog hais tias leej twg pab, nej ntshai tias ib pliag ces yus xa mus rau lawv ces xyov lawv puas coj mus pab no ces thov nej ntseeg siab rau kuv tau na, thov nej ntseeg siab rau kuv tau, kuv tseem nyob khov kho ntawm no na. Kuv tseem nyob khov kho ntawm no thiab nej txhua leej txhua tus nej yeej paub, hais txog Maiv Thoj xwb nej yeej paub tias yog leej twg lawm na. Ho kuv nyob qhov twg kuv ua dab tsi los kuv yuav khiav tsis tau rau nej, ces nej tso siab plhuav thiab nej ntseeg siab, thov nej ntseeg siab kuv na. No nej pab los rau nws, hais tiag tiag zaum no los thov kev pab ntawm nej ces yeej yog pab rau Phij Nis tiag tiag xwb, nws tsis yog tias kuv ntxias nej li nyiaj coj los pab kuv tus kheej na. Kuv cog lus rau nej hais tias saum muaj ntuj hauv muaj av, kuv yuav tsis noj ib nplib ib xus ib kis qhov twg uas yog Phij Nis cov na. Es kuv thov nej zaum no, thov nej tiag tiag na, tsis paub txaj muag li los thov nej, los thov nej, thov tag los thov dua. Peb sawv daws ho sib koom tes sib pab, saib peb muab nws lub ntees ua kom dhau rau, yog tias seem no ces peb yuav muab cov nyiaj seem lawm coj mus pab rau nws ob tug me nyuam ntxim ntxim hlub txom txom nyem tim Thaib teb na. Ces yog hais tias leej twg muaj kev hlub nej xav pab ces zaum no ntag na, thov nej pab na. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau rau nej ob peb leeg uas nej xa dej siab tuaj pab Phij Nis na, kuv twb pom nej xa los no lawm caij. Muab lub xov tooj los kuv ho. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau ntau rau nej cov dej siab uas ua li hais kuv ntseeg tau tias 2300 leej nyob rau hauv no. Txawm tsis muaj kiag kuv ntseeg tau tias muaj txog plaub tsib caug leej los yog muaj 100 leej uas yuav muaj dej siab pab Phij Nis. Kuv zaum tias ntseeg tau tias zaum no yuav tsum muaj neeg pab Phij Nis dhau xwb xwb li. Txawm hais tias nws tsis muaj txoj sia nrog peb nyob lawm los nej puas paub tias nws lub cev tseem nyob khuam ntaj khuam ntuv, nws twb tsis muaj leej twg ua ntees rau nws, tsis muaj leej twg yuav coj nws lub cev coj los mus zais los yog coj mus li cas, yog muab cob rau nom rau tswv ces kuv ntseeg tias kawg lawv muab hlawv lawm xwb vim tias lawv yuav tsis coj koj mus faus, vim tias coj mus faus los yuav tsum muaj nyiaj yuav av na, yuav qhov phwb thij ntawd na. Kuv ntseeg tau tias nej txhua leej txhua tus los nej yeej xav ib yam li kuv xav thiab, vim tias yog nws yog ib tug tib neeg, nws tsis yog ib tug tsiaj. Thov nej xav li kuv xav thiab, nej hlub nej ho pab, nej ho pab ib leeg ib qho. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau na Huab Sib Yaj, ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau rau koj, koj tseem pab ntau ntau, ua tsaug ntau. kuv hloov cev los ntawm, seev cev hloov cev los ntawm nws tsev neeg ua tsaug ntau ntau rau koj no, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus cov uas nej pab. Yog phij Nis Hawj, niam laus Nis Hawj uas ua movie rau peb saib ntawd na, tam sim no ces nws tsis muaj txoj sia nrog peb nyob, nws tso peb tseg, nws tsis nrog peb nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Tab sis tam sim no qhov kuv ho los kev thov kev pab ntawm nej vim tias nws lub cev tseem khuam ntuv rau tom tsev txias nyob rau ntawm nom tswv tes na, ces nws zoo li no ces lawv muab nws coj mus nyob rau tom tsev txias lawm. Ces kuv thov nej zaum no ces thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus. Tom li cas kuv nej hais tias xiam lawm ces kav liam mog, tseem pab ua tsi, tab sis xiam lawm tam sim no nws tsis zoo li cov neeg tham mab dais tias xiam lawm nws tseem tshuav nws tsev neeg ua nws lub ntees na. Tam sim no nws lub cev nyob khuam ntab khuam ntuv rau nom tswv nyob rau tom tsev txias lawm xwb. Nyob rau tom tsev txias lawm xwb es tsis muaj leej twg mus txhiv nws lub cev los tsis muaj leej twg coj nws lub cev coj los mus ua kev cai rau nws na. Ces tam sim no ces kuv thiaj li hais tias kuv los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus, peb ib leeg pab ib qho nyiaj, peb muab nws lub ntees no ua kom dhau, coj nws mus nyob kom nws muaj chaw mus yuav ib qho av me me ua kom tau chaw zais nws, kom nws muaj ib lub chaw es tias yog nws es lwm hnub yog tias nws tej me tub me nyuam nco nws lawv tuaj saib nws los lawv thiaj paub tias kuv niam nyob rau qhov no es kuv mus saib kuv niam qhov no. Los yog peb cov phooj cov ywg uas no peb xav mus saib nws los peb thiaj paub tias phij Nis nyob rau qhov no no na. Ces kuv thiaj li los thov nej na, thov tas los thov ua luaj, nim ua dev pliab dev plhu thov nej los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv, nej txhob xav txog ntawm tus neeg ntxim ntxub uas tsis txawj hais lus, hais lus ntxim ntxim ntxub no, nej xav txog ntawm phij Nis xwb na. Tam sim no ces kuv muab tag nrho kuv lub nplooj siab dawb paug coj los ua dev pliab dev plhu thov nej, nej ho pab nws thiab peb sawv daws ho pab nws na. Yog kuv ib leeg xwb, kuv yog tus me nyuam tib neeg me me xwb, kuv yog tus niag poj niam tsis muaj peev xwm xwb ces kuv yuav pab tsis tau, tab sis kuv ntseeg tau hais tias yog nej nrog kuv koom tes, nej nrog kuv pab ces peb yuav pab tau nws zaum no na. Thiab tsis tag li ntawd los tseem tshuav nws ob tug me nyuam txom txom nyem, yog tias peb pab nws, yog nej pab tau tuaj ntau zog lawm, peb pab, peb ua nws lub ntees tag tseem seem los peb yuav muab cov nyiaj ntawd coj mus pab nws ob tug me nyuam ua ntsoj ua ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv nyob rau sab Thaib na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau rau nej cov dej siab thiab ua tsaug ntau rau cov viv ncaus los yog cov phooj ywg uas nej nyob rau sab Amelikas teb uas nej tseem pab niam laus Nis Hawj thiab ua tsaug ntau rau nej cov uas nyob hauv Nplog teb no uas nej tseem pab thiab na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Es nws tsev neeg ne, nws tsev neeg nyob sab Thaib lawm, muaj kab mob lawv tuaj tsis tau na, muaj kab mob lawm ces lawv tsuas yog hais tias hu xov tooj noog seb, thiab kuv hnov niam laus Maiv Lis Thoj tias lawv tsev neeg muab niam laus Nis cob rau, muab moj rau nom tswv lawm no ces tam sim no ces kuv xav tias yog muab cob rau nom tswv ces lawv kawg muab hlawv pov tseg xwb na ces nws yuav tsis muaj ib lub chaw nyob hais tias yog nws li no na. Ces kuv thov nej txhua leej txhua tus peb sib pab na. Ua tsaug ntau rau tus viv ncaus los yog tus me leej nus los yog tus phooj ywg uas koj rov qab pab tuaj, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Koj nrhiav kuv tus npas xis Thaib xa mus rau nws. Xa qhov kuv twb sau sau ntawv rau koj hauv message na. Tshawb cov duab hauv koj xa rau nws. Nyob sab Thaib los kuv muaj npas xis Thaib kawg na, nyob sab Thaib teb kuv muaj npas xis Thaib kawg, yog tias leej twg nyob rau sab Thaib teb los no, kuv muaj npas xis Thaib rau nej, nej ua kawg na. Nyob sab Thaib teb los kuv yeej muaj npas xis Thaib, yog tias leej twg nyob rau sab Thaib teb uas nej xav pab phij Nis Hawj zaum no no ces nej sau ntawv rau tom message cai mam li teb nej thiab cai mam xa kuv tus npas xis rau nej ces kuv tus npas xis ces kuv xam maj ua nyiaj tau los vim tias teb chaws no nws muaj thab nab qhas no, nws muaj thab nab qhas no ces nej xa tau los ces kuv mam li ua ib teg muab ua kiag rau thab nab qhas Nplog ces thab nab qhas Nplog mam li muab pauv ua nyiaj kij rau kuv, kuv mam li coj mus rau pab phij Nis os. Paj Thauj, kuv twb hais tias kuv tsis paub ne, kuv twb tsis paub, kuv twb tsis tau pom nws lub cev na, vim tias nag hmo lawv paub ces lawv pom nws zoo ntawd ces lawv twb hais nom tswv twb tuaj muab nws lub cev coj mus lawm es kuv twb tsis paub hais tias teeb meem yog tshwm sim li cas ces tam sim no kuv sawv tsees ces kuv thiaj los mus qhia rau nej tias nag hmo kuv mus nrog lawv noj peb caug ces mus nrog cov phooj ywg cov viv ncaus haus npias ntau ntau ces kuv ho qaug npias ces kuv los txog ces hnub no kuv sawv lig lig 10 moos kuv sawv tsees ces kuv cia li los nyob live no thov kev pab ntawm nej tag ces kuv tseem mus nrog niam laus Maiv Lis peb saib sab laj saib yuav ua li cas na. Ces kuv tsis paub txog hais tias yog vim li cas nws xiam, kuv tsis paub hais tias xyov yog muaj neeg ua phem rau nws los yog nws tua nws tus kheej los yog nws muaj mob muaj nkeeg, qhov no kuv yeej tsis paub li. Qhov tseem ceeb yog yus xav paub ces yus ntiav nyiaj rau nais maum kuaj rau yus xwb na. Qhov no yog qhov uas toob kas nyiaj kuv thiaj los thov nyiaj ntawm nej txhua leej txhua tus, nej ho pab mas. Puas yog tias Paj Nuj Lis no? Yog mas, yog tus ko. Ces kuv thiaj los hais no rau nej xwb, kuv tus kheej los kuv yeej twb tsis tau pom nws lub cev na. Nag hmo ces thaum peb mus noj peb caug peb noj hmo ntuj no yom, twb ib tag hmo twb lig lig kuv mam li los na. Twb lig lig lawm twb yog ntshai Lig lig lawm kuv mam li los ces thaum kuv paub na, peb twb yuav los los thaum lub lig lig kuv mam li paub hais tias nws twb tsis nrog peb nyob lawm, tab sis thaum kuv paub ntawd ces tas npluaj twb coj nws mus lawm ces kuv tsis muaj leej twg paub hais tias yog vim li cas nws xiam, tab sis thaum nws xiam ces nws muaj qhov rooj xauv thiab nws nyob hauv txaj, nws pw saum txaj ces nws xiam xwb ces tiv toj tsis tau rau nws ces cov phooj ywg ib txwm nrog nrog nyob laij thiaj li mus xauj no ces yoov twb ntsaus ntsaus thiab twb hnov tsw tsw lawm ces lawv thiaj li hu tas npluaj tuaj ces lawv tuaj ces lawv twb muab kauv tsuag tsuag rau na, yam ces lawv twb muab coj mus lawm ces tsis muaj leej twg paub hais tias yog vim li cas nws zoo li no, tseem tsis tau muaj nyiaj coj mus ntiav rau lawv kuaj nws lub cev los yog ib puas tsav yam hais tias paub kom paub qhov tseeb tias yog vim li cas na. Tseem tab tom kuaj koob mus cos hais tias puas muaj neeg tuaj nkag hauv nws hoob thiab nim no nws lub cev tam sim no tseem nyob tom tsev txias ces tsis tau muaj leej twg paub hais tias yog vim li cas li ces tseem thov nyiaj ntawm nej txhua leej txhua tus peb yuav muab coj mus ntiav cov nais maum los yog ntiav cov neeg tshawb fawb na, lawv tshawb fawb saib yog nws lub cev saib yog nws noj tshuaj, nws tham lais nws tus kheej los yog muaj neeg tham lais nws los yog nws muaj mob dab tsi. Qhov no ces yog qhov kuv los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus cov nej pab dej siab tuaj, ua tsaug ntau ntau na. Yog nej leej twg yog nej yog Phij Nis cov phooj ywg uas yav tas dhau los nej twb paub Phij Nis thiab nej kheev nrog Phij Nis ua phooj ywg zoo zoo no ces zaum no no nej tsum tau pab Phij Nis na, vim tias peb ua tib neeg nyob muaj ib zaug xwb thiab yus ua zoo pab rau tus neeg uas luag tsis muaj txoj hau kev, lub ntuj yuav foom koob hmoov rau yus yuav tau qhov zoo na. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus cov uas nej no pab dej siab tuaj rau nws. Nco ntsoov hais tias kuv lub npe, nej xa money game los nej xa lub npe hauv qab no, ho nej sau, nej xa nyiaj hauv Nplog teb no los nej ua rau tus npas xis uas kuv muab pav mus nyob rau hauv qab no na yom. Ces zaum no ces kuv tsis pom qab hais li cas ne, kuv pom ib qho video lawv tso daim pam na, yog kawg mas. Kuv hnov niam laus Maiv Lis Thoj hais tias daim pam thaj chaw nws pw ces ntshav li ntshav xwb no, kuv tsis paub tias yog vim li cas nws ho zoo li ntawd na. Ces tseem tsis tau paub qhov tseeb hais tias yog tim li cas no na, vim tias nws nyob ib leeg nws ntsoog ntsoog no ib yam li kuv thiab nws cia li xiam li ntawd thiab ces tsis muaj leej twg paub li os, vim tias tiv toj tsis tau nws ces mus saib ces nws twb zoo li no lawm ces peb tsis muaj leej twg paub tias yog nws ua li cas li ntawd. Qhov tseem ceeb tias yuav paub no ces ntiav lawv, lawv kuaj nws lub cev ntaj ntsug saib yog vim li cas xwb qhov no na, saib puas muaj neeg tham lais muab riam nkaug nws los yog puas muaj mob muaj nkeeg rau nws lub cev ntaj ntsug los yog puas pom muaj tshuaj tham lais muaj tshuaj txhaum nyob rau nws lub cev los yog ua li cas na. Qhov no peb tsis tau muaj leej twg paub li hlo li no na. Ces kuv tsis pom qab yuav hais cas li tam sim no. Tam sim no ces thaum kuv tua laij ces kuv yuav mus ntsib kuv cov phooj ywg thiab peb mus sab laj saib yuav ua li cas. Tam sim no ces cia siab rau nej txhua leej txhua tus lawm xwb na. Kuv ntseeg tau hais tias peb 2400 leej nyob rau hauv no. Kuv ntseeg tau tias txawm tias 2000 leej tod tsis muaj dej siab los kuv ntseeg tau tias yuav tsum muaj 400 leej muaj dej siab uas pab niam laus. Txawm hais tias yav tag dhau los kuv yog tus neeg kuv tsis txawj hais lus, kuv hais lus phem phem, kuv hais tau hais lus nchav hais lus nyav rau leej twg los thov nej zam txim thiab nej txhob xav txog ntawm kuv. Nej tsum xav tias tam sim no peb xav txog ntawm Phij Nis, nej txawm nej ntxub ntxub kuv los kav liam, nej ntxub kuv ces muab pov tseg rau ib qho es nej tam sim no yog tias nej pom kuv lub ntsej muag no los tshwm los thov no ces thov nej ho txhob xav txog ntawm kuv es xav txog ntawm Phij Nis na yom. Vim tias tam sim no nws tsis yog pab kuv, nws yog pab Phij Nis na. Ces peb txhua leej txhua tus thov nej ib leeg ho peb pab sib koom tes, sib pab ib leeg ib qho peb thiaj li coj mus ua tau saib zaum no thiab peb thiaj li pab tau nws zaum no na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau. Kuv qhia rau nej hais tias yog hais tias lwm tus no ces tsis muaj neeg paub no yom, lwm tus no ces nej tsis muaj leej twg paub ces nej kuj tsis maj cai, nej kuj tsis ntseeg siab tias tus neeg no peb tsis paub, ib pliag peb xa mus rau nws, nws muab noj tag nws tsis coj mus pab, tab sis kuv nyob khov kho ntawm no na. Nej nrhiav kuv yooj yim tshaj tev tsis txawj na, vim tias kuv yuav nkaum tsis tau qhov twg, vim tias kuv yuav ua noj ua haus, yuav ua lag ua luam, kuv yuav tawm tag li saum lub loj online no, ces kuv yuav khiav tsis tau nej mus qhov twg, ces kuv yuav tsis kam noj nej na. Vim tias kuv, nej paub kuv coob, paub kuv txhij, paub kuv txhua, kuv yuav los noj nej tsis tau. Kuv noj nej, nej nrhiav kuv yooj yim tshaj tev tsis txawj xwb na. Ces nej txhob txhawj, nej txhob ntshai, nej xa los rau kuv txhua txhua npib txhua txhua npam yuav tsum txog hais tias qhov yuav pab Phij Nis 100%, 100%, tsis muaj qhov tias yuav noj nej na. Vim tias ua li hais txawm yus txom txom nyem los yus yeej khwv tau txaus yus noj yus hnav, yus tsis cam pes yuav los mus muab lwm tus txoj kev tu siab no coj los mus dag kom tau nyiaj rau yus tus kheej. Kuv yuav ua tsis tau li ntawd, kuv kuj ntshai ntshai lub ntuj khaum lub ntuj npam kuv tus kheej thiab. Kuv los zaum no yog los lawm nplooj siab dawb paug los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus, yog qhov muaj tseeb kuv xav coj los mus pab rau Phij Nis zaum no, vim tias tam sim no nws lub cev tseem tab tom khuam ntuv rau tom tsev txias, ces tsis muaj leej twg yuav pab tau nws, ces kuv thiaj li los thov nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg uas nej nyob rau hauv no. Kuv ntseeg tau tias 2400 leej nyob rau hauv no yuav tsum muaj tus neeg siab dawb siab zoo xwb xwb li na. Vim hais tias kuv ntseeg tau tias 2400 leej nyob rau hauv no txawm tsis muaj los yuav tsum muaj xwb xwb li, kuv ntseeg 100% li ntawd. Vim hais tias nyob ntawm no yog ntawm txoj kev siab dawb siab zoo ntawm peb, txawm koj xa 1000 2000 20 30 phav kij xwb los nws yeej yog nyiaj, txawm 1 dollar 2 dollar xwb los nws yeej yog nyiaj. Ces koj xa ib dos, tus tod xa ib dos, tus pem xa ib dos, ces peb plaub puas leej twb tau peb plaub puas dos lawm na. Ces kuv ntseeg tau hais tias peb sawv daws peb sib koom tes, peb yog Hmoob ib yam, peb yuav sib hlub ces txawm yog lub sij hawm no na. Vim hais tias nws ua neeg nyob nws twb lwj lwj siab, nws twb txom txom nyem siab ntsws, nws xiam lawm los nws lub cev tseem mus khuam ntab khuam ntub zoo li no rau rooj teb no, ib tug txheeb tug ze tsis muaj, neej tsa los tsis muaj. Ces tam sim no niam laus Maiv Lis Thoj thiab niam laus Laj Tsawb peb peb leeg peb thiaj xav hais tias yog tias muab nws cob rau nom rau suav es luag muab nws coj mus hlawv pov tseg xwb ces nws yuav tsis, peb lub siab tsis kheev. Ces hnub no kuv tus me nyuam tib neeg me me, tus neeg tsis muaj peev xwm no thiaj los los thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus, es peb sib tw pab ib leeg ib qho kom peb txhiv tau nws lub cev los coj mus ua ib lub ntees kom muaj nuj nqis rau nws, nrhiav tau ib thaj chaw rau nws nyob, kom lwm hnub nws tej me nyuam los thiaj li tuaj nrhiav tau rau nws. Vim tias Phij Nis Hawj nws tuaj nyob rau rooj teb no nws tuaj khwv khwv, nws tuaj nyob ntsuag ntsuag no txom txom nyem, nws tseem tuaj xiam rau rooj teb no es tshuav nws ob tug me nyuam nyob txom nyem ntsuj ntsuav rau sab Thaib teb tsis muaj niam. Tam sim no Phij Nis, kuv hnov niam laus Maiv Lis tias Phij Nis los Phij Nis yeej tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab. Ces tej zaum ntshe nws nyob dai neej dai tsav xwb los tam sim no nws tseem xiam lawm ces tshuav nws ob tug me nyuam ua ntsuag no xwb. Ces tam sim no qhov tseem ceeb tshaj plaws ces peb sawv daws peb sib tw koom tes, peb sib tw pab, peb mus txhiv kom tau nws lub cev los peb coj nws mus ua ib lub kev cai rau nws, ua kom tau lub ntees, nws nrhiav kom tau ib thaj chaw rau nws nyob tso, muaj dab tsi peb mam li tham tom qab na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd ces kuv kuj, tam sim no ces xyov nom tswv puas yuav pub mus saib nws lawm thiab. Hais ncaj ncaj tias ib sim phooj ywg ua ib sim viv ncaus, ib sim phooj ywg nyob es luag xiam yus twb tsis laib pom luag lub ntsej muag ua zaum kawg los no tsis pom qab, yeej khuv xim nws tshaj plaws li os. Nws tseem hluas hluas, tseem zoo zoo nkauj, twb tsis tau muaj, nws yeej muaj ib zaug neej muaj ob tug me nyuam lawm tab sis nws twb sib tso ntev ntev tas no nws tsis tau muaj neej, lub neej twb tsis tau muaj nrog luag ua, nws cia li mus zoo li no lawm, yeej nrog khuv xim tshaj plaws, yeej tu siab tshaj plaws na. Tab sis peb tib neeg nyob ces paub hnub no tsis paub tag kis. Cia peb sawv daws sib pab nws kom tau nws los seb yuav zoo li cas. Tam sim no ces ntshe tej zaum kuv thov los ntsib nej li no xwb. Yog tias leej twg muaj dej siab, leej twg muaj kev hlub, leej twg xav nrog kuv pab Phij Nis thiab no ces nej ho, yog nej nyob txawv teb chaws no ces nej xa nyiaj los mus rau kuv tus npe hauv qab no, ho yog nej nyob hauv teb chaws no no ces nej ho xa nyiaj rau tus npas xis no, ho yog nej nyob rau sab Thaib no ces kuv muaj npas xis Thaib rau nej ôn rau hauv ces kuv mam li ua ib teg muab ôn kiag mus pauv nyiaj Nplog coj mus pab rau nws zaum no na. Ces zaum no kuv thov ntsib nej li no xwb. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem los muaj dej siab pab Phij Nis thiab nej tseem los nyob rau hauv no. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Thov nej tiag tiag, thov tas los thov dua, thov coj nws mus tom tshawj os, coj nws mus tom tshawj os, vim tias tam sim no nws tsis muaj ib tug txheeb tus ze li no. Peb yuav coj nws mus ua kev cai rau hauv leej twg lub tsev los ntshe xyov puas tau, ces peb yuav coj nws mus ua kev cai rau tom tuam tsev, tom lub tsev tshawj na. Ces tab sis tseem ceeb tshaj plaws yuav tsum muaj nyiaj ua ntej ces thiaj li los thov nej os, thiaj li los thov nej, thov tas los thov dua na. Peb ua tib neeg nyob tam sim no ces dab tsi los yog nyiaj tag nrho. Tos kuv hais rau nej tias peb yuav tsum tau khwv, peb muaj nyiaj, thaum peb muaj nyiaj lawm peb thiaj li muaj txhua yam. Nej puas paub txawm lub sij hawm no kiag los yuav tsum toob kas nyiaj na. Ces kuv thiaj los nqua hu thiaj thov nej ua luaj. Ces yog li ntawd kuv thov los ntsib nej li no xwb na, es kuv yuav mus nrog lawv sab laj saib peb yuav ua li cas os. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Nco qab ntsoov hais tias yog hais tias leej twg nej ho xav pab nws nyob rau teb chaws Nplog no, leej twg xav pab nws ces kuv tus npas xis kas qhab yog tus hauv no, lub npe lub no na. Ho yog leej twg nyob rau Amelikas teb, leej twg xav pab los rau Phij Nis los nej pab los rau kuv lub npe hauv qab no na. Nej pab los rau kuv lub npe hauv qab no es tsis aus tus M thiab tus S os. Ces yog li ntawd kuv ntsib nej li no xwb os, kuv ntsib nej li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej cov uas nej twb pab lawm, ua tsaug ntau ntau rau nej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus cov uas nej pab rau Phij Nis kom nej tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, kom khwv nyiaj khwv txiaj tau raws nej lub siab ntshaw, kom nej muaj ib txoj koob hmoov zoo zoo rau ntawm nej tus kheej na. Ua tsaug ntau ntau. Ces yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb. Kuv los kuv kuj mob mob taub hau no mas kuv quaj quaj ib hmos hnub no tu tu siab kawg nkaus li. Yus hlub hlub nws thiab yus rov qab hlub yus tus kheej tias yus los kuj nrog no ib yam nws, xyov lwm hnub yog yus no xyov puas muaj leej twg nres los pab yus li no thiab hais tiag tiag. Ua rau kuv xav xav mus tsev li os lawm, kuv tu tu siab, kuv pom Phij Nis zoo li no ua rau kuv tu tu siab. Kuv xav kuv pom phaj kiag ntawm kuv tus kheej kuv tias ua kuv ntseeg tau tias kuv yuav tsis txo kuv txoj sia, tab sis peb ua tib neeg nyob yus tsis paub hais tias yus yuav tuag rau npej zoo li cas, xyov yuav mag tshaib nrau tuag los yuav muaj mob nkeeg tuag los yuav mag lwm tus tua tuag na. Ces kuv pom phij ni zoo no ua rau kuv xav xav mus tsev lawm, kuv tsis xav nyob vim tias yus nyob txawv teb txawv chaw yus tsis muaj txheeb tsis muaj ze, tam sim no yus xiam lawm los yus lub cev khuam ntab khuam ntuv zoo li no tsis muaj leej twg yuav nim no hlub tshua txog yus. Ua rau kuv xav txog ntawm kuv tus kheej, kuv pom phaj, kuv daim phaj tom ntej no kuv kuj tu tu siab rau kuv tus kheej kawg. Kuv kuj tu tu siab rau kuv tus kheej thiab ua rau kuv tauv tsis tau kuv lub kua muag, kuv hlub li hlub nws, kuv rov qab hlub kuv tus kheej thiab. Kuv twb xav hais tias pab cas nws twb ntsuag ntsuag no, nws tuaj nyob rooj teb no, nws twb tsis muaj leej twg, cas nws maj tsis ham kuv, kuv khwv khwv kuv tsis muaj sij hawm mus nrhiav nws, cas nws tsis tuaj nrhiav kuv. Nws ho tu tu siab rau nws lub neej ntsuag no, nws ho zoo li no lawm. Ua rau kuv xav txog kuv tus kheej, kuv tu tu siab kawg nkaus li, kuv xav xav mus tsev li lawm. Txawm zoo thiab phem los yus nyob yus teb yus chaw tias yus tuag kiag lawm los yus tseem tshuav yus niam yus txiv, yus tshuav yus neej yus tsav ib leeg tseem tuaj ib hlau dua yus av dua yus sim neej no. Yus mus nyob txawv teb txawv chaw tsis muaj ib tug txheeb tus ze, tsis muaj ib tug viv tus ncaus, tsis muaj ib tug neej ib tug tsav, yus tuag ces luag muab yus muab kiag rau coob nab thib xwb, ntshai heev kawg luag muab yus coj mus hlawv tsuag tsuag pov tseg xwb, yus zoo li tus dev tuag tam dev tuag na, ces tu tu siab kawg nkaus li na. Ces yog li ntawd kuv thov ntsib nej li no xwb na. Ua tsaug ntau rau nej cov uas pab dej siab tuaj, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Ces kuv ntsib nej li no xwb, yog tias kuv paub qhov twg zoo tshaj qhov no kuv paub, yog tias muaj dab tsi yog tim li cas nws ho zoo li cas los kuv mam li qhia nej rau nej tom qab thiab. Ua tsaug ntau rau nej cov uas nej pab dej siab tuaj rau Phij Ni, ua tsaug ntau ntau na. Ces yog li ntawd kuv ntsib nej li no xwb os, peb mam sib ntsib dua. Ib tias kuv yuav mus lawm kuv yuav mus saib saib yuav ua li cas thiab, ces kuv ntsib nej li no xwb. Tab sis thov nej ho pab nws thiab na, thov nej ho pab nws thiab os. Yog li ntawd kuv ntsib nej li no xwb, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus cov muaj dej siab na, peb mam sib ntsib dua.